Sarabia, hví lætur allt þetta yfir þig ganga? Eina sem þú þarft að gera er að vera drottning mín. Af hverju öll þessi þjáning? Minningar veröld sem eitt sinn var, konung sem þú eitt sinn elskaðir. Ég reyndi að koma þér í skilningum hvernig alvöru konungur gæti verið. Skari, alvöru konungsvald felst í samkennd hans. Ég er 10 sinnum öflugur en Múfasa var. Hefðirðu eitthvað af manndómi Múfasa? Múfasa, getur ekki verið. Farðu burt frá móður minni. Simbi, þú ert lifandi. Hvernig má það vera? Þetta er ég, mamma. Komin heim. Simbi, ég er svo glaður að sjá þig. Á lífi. Nefndu mér eina góða ástæðu til þess að ég ætti ekki að rífa þig á hól. Ég skal gefa þér fleira en eina. Sjáðu til. Þau segja mig, konung. Það gerum við ekki. Valdatíð þinni er lokið. Simbi er réttborinn konungur. Ef þú vilt ná honum, þarft að mæta okkur fyrst. Ekki satt, ljón. Val er þitt, Skari. Stíga niður eða berjast. Þar þetta endi ofbeldi. Það er hræðilegt að þurfa að bera ábyrgð á dauða ættmenna sinna. Að finna skömmina sem fylgir því að deyða þann sem maður elskar. Það er gleymt og grafið. En hafa þau gleymt og grafið líka. Vita trúfastir þegnar þínir hvað þú gerðir. Hvað er hann að tala? Þú hefur ekki upplýst þau leyndarmál þitt. Jæja, Simbi. Nú er tækifærið til að játa. Segðu þeim hver ber sökin á dauða Múfasa. Það geri ég. Nei, ekki þú. Segðu mér að það hafi ekki verið þú. Það var ég, því miður. Hann viðurkennir það. Morðingi. Nei, nei, það var slys. Ef ekki væri vegna þín, væri hann á lífi. Þú átt sök á dauðans, neitar því. Ég er ekki morðingi. Við að trúa syni sem tók líf föðursins. Við að trúa syni sem er valdur að dauða konungs. Syni sem yfirgefur móður sína. Nei, ég... Þú hvað? Segðu það. Ert þú konungur? Nei, nei, ég... Ert þú konungur? Nei, ég... Þú hvað? Segðu það. Ég er ekkert. Krjúftu þá fyrir kóngið því. Kunnulegar kringumstæður. Hvar hef ég séð þetta áður? Ó, já. Nú man ég. Svona var svipurinn á Múfasa áður en hann dó. Ég leit niður. Sá skelfingun í augum hans. Og hér er mitt litla leyndarmál. Ég drap Múfasa. Og nú vill hann kála mér! Þú kálaðir hún! Segðu þeim sannleikann, trúi ekki lígum hans! Skari, þú sagðist ekki hafa náð í gljúfrið í tæka tíð. Það er rétt. Hvernig sástu þá skelfingu í augum Múfasa? Morðingi! Drepiðu þau!